Cystadleuaeth newydd sbon. Dwi, Leah, yng nghwmni ffotograffwyr proffesiynol. Ar daith o gwmpas Cymru i chwilio am y ffotograffydd ifanc gorau nesa. Dyma y Galeri Luniau. Mae'r Cystadleuaeth yn parhau. Y tro hwn yn ardal De-ddwyrain Cymru. A'n lleoliad, Phrifysgol De Cymru, yma yn y brifddinas Caerdydd. Thema'r her i'n pedwar cystadleuaeth talentog ydy ffasiwn. Un her ffasiwn ein ffotograffydd proffesiynol ydy Betsan. Mae hi'n enwog am dynnu lluniau bobl yn y byd perfformio, cerddoriaeth a chwaraeon. Mae hi'n gwybod sut i ddal cymeriad ac emosiwn y foment ar gamera. Dwi'n caru dillad. Ti'n caru tynnu lluniau? Ar o glei. Da ni'n y lle perffaith heddiw yma. Odyn. Be am i ni sbio ar pwy sgynnon ni fel ffotograffwyr? O, fi'n cyffroes. Mae Charlie wedi bod yn mynychu clwb ffotograffiaeth chydig o flynyddoedd. Ww. Charlie dwi, rydw i'n 19 mlynedd oed a rydw i'n dod o Bracla. Rydw i dechrau cymryd lluniau fel 10 mlynedd yn ôl, oherwydd rydw i eisiau cadw atgofion. Mae yna un llun sy'n golygu lot i fi a mae un yna yw y Sahara Desert. Roedd fi efo teulu a ni wedi cael llawer o hwyl. Gyda ni Cassie nesa. O, mae Cassie'n edrych o sport. Fi yw Cassie, dwi'n 12 a dwi'n dod o Gaerdydd. Nes i ddechrau ar ffôn mam hir yn ôl, ond o'n nhw ddim yn gret. Ond wedyn ges i camera mam, a wedyn ers hynna, fi jyst yn caru tynnu lluniau. Mae Cassie yn caru Tommy i chath. O, drych yna, de. Nesa, mae gennym ni Dan, a breuddwyd Dan ydy mynd i'r ffindir i dynnu lluniau adar. Daniel dwi'n 13 a dwi'n dod o Gaerdydd. Dwi'n hoffi'r natur. Mae'n teimlo'n calming iawn. Licio natur, gen i weld pa mor dda fydd o yn tynnu lluniau o bobl. Ie, bydd hwnna diddorol. Nesa, mae gennym ni Gracie. Fi yw Gracie a fi'n 12 mlynedd oed a fi'n o Caerdydd. Dechreuodd fi tynnu lluniau pan fi wedi bod yn 10 neu 9 mlynedd oed. Drych hwnna, drych perspektif ar hwnna. Siwr? O, mae di roed y camera. Llawr fyna. Mae di roed y camera ar y llawr. Briliant. Da. Lot o luniau o natur, y tirwedd, anifeiliad yn y lluniau yna. Ond y cam nesaf rwan ydy bod nhw'n tynnu lluniau o bobl. Ie, pobl yw peth fi, dal momenter rhwng pobl. Beth maen nhw wedi bod yn neud yw tynnu pethau o amgylch nhw, a dewis beth yn ymwneud tynnu llun o, lle mae dyn nhw brief heddi, ond hefyd yn goffo cysylltu gyda pobl, siarad gyda'r modeli, cyfarwyddo nhw. Ti'n moyn challenge, ti'n moyn gallu cael profiad yn neud rhywbeth newydd, a mae'r cyfle sydd nhw heddi, oh my gosh. Ia, pobl fydd yn serennu'n y lluniau heddiw gan fydd myfyrwyr ffasiwn y coleg yn modelu un pedwar cystadleuaeth. Cyn hynny, amball dip gan Betsan. Croeso i'r dosbarth feistr. Fel chi'n gweld eich blaen chi fan hyn, dyn ni'r stiwdio, a'r un peth pwysig gyntaf i gyd, cyn tynnu lluniau, yw wneud yn siŵr bod pobl yn cyffyrddus o flaen y camera. So ewch lan i siarad gyda nhw, cyflwyno'ch hunan iddyn nhw, achos chi eisiau cael bach o cysylltiad gyda'r model, yn lle jyst mynd na, helo, fi'n tynnu llun o chi, a na fe, chi'n modd? Pan mae fe'n dod i dynnu lluniau hefyd, allwch chi defnyddio'r corff a creu siapiau, a be maen nhw'n galw yw'r triangle pose. Mae'r pose triongl yn ffordd hawdd o greu diddordeb yn eich llun. Wrth wneud ystym, meddyliwch am y siapiau triongl gwahanol allwch chi fodelu gyda'r corff. Ffordd syml i greu llun llawn drama. Yn gyntaf, nid i roi llaw ar yr hip i fi. So, gyda llaw ar yr hip fel la, chi'n gallu gweld bod yna triongl yn oes e? Okay? Chi'n meddwl? Chi'n gweld y gwahaniaeth? Ie. So i greu triongl arall, falle bod ti'n mynd fel un, a fel la. So, cawn ni. Dyma'r profiad cyntaf i'r pedwar dynnu llun mewn stiwdio. Bydden nhw'n defnyddio'r un camerâu proffesiynol a mi fydd ein ffotograffydd wrth law i gadw llygad a helpu. Da iawn, yn licio ti'n defnyddio dy gorff di fyna fyd. Ie. Greit i weld ti'n neud na'n naturiol. Paid o bwysau. Da iawn. Ymarfer drosodd, rwan mae gwaith calad yr her yn cychwyn. Her heddiw,
Dych chi yn mynd i fod yn tynnu lluniau mewn shoot ffasiwn efo modelau go iawn o'r brifysgol. Dych chi'n mynd i fod yn tynnu lluniau ar gyfer Oxfam, a mi fydd y llun buddigol yn cael ei arddangos yn un o'r siopa. A mae gwern yma yn cynrychioli Oxfam. Ti'n gallu deithio ni beth isio gyn yn ffotograffwyr ni heddiw yma? Ych sialens heddiw yw tynnu ffotograffau a lluniau o'r modeli sydd wedi cael eu darparu, wedi steilio mewn dillad ail law, mewn modd bydd yn denu'r cyhoedd mewn i siopau Oxfam i wario arian mawr ar dillad ail law yn lle dillad newydd sbon. Oxfam, enw mawr ym myd ffasiwn ail law. A'r pedwar angen tynnu llun sy'n heiddi ei le yn ffenestri Oxfam Cymru. 10 munud yr un sydd ganddyn nhw. Be ni eisiau gennych chi yw i bosio ni gwmpas, dweud wrth ni bopeth i wneud, a just cael hwyl gyda hi. Nawr chi'n gwybod y briff. Mae fe nawr lan i chi i greu y lluniau. Cofiwch be wedes i yn y dosbarth feistr. Manteisiwch ar y cyfle hyn sydd da chi heddi. Joiwch pob munud, pob hwyl i chi. Pam nes I glywed am fel modelio, o'n I fel, o, mam bach. O'n I mor gyffroes. Fi yw Cassie. I'm Vic. I'm Kitty. Mae'n rili licio na. Mae'n mor Odi. Oedd gen I bach o syniadau, ond nathon nhw just mynd, a nes I just mynd amdano fe, a gweld lle bydd y camera yn Cymru fi, really. Ti'n gallu fel mynd fel na? Like, Mwy fel hwn? Yeah. Yeah. Can you just put your arm like Just on his shoulder like this? there and Yeah. then put like your leg. This one? Yeah. Yeah. Mae di rili gwrando ar y trio. Diolch. O'n i'n ffeindio fe'n anodd I gael yr onglau perffaith oherwydd o'n I eisiau cael y llun gorau sy'n ni'n gallu cael. O'n I eisiau onglau gwahanol, so nes I just orwedd ar y llawr. Can you come a bit closer? Yeah. Oedd hi'n directio ni yn, wych. O'n i'n cyffyrddus gyda'r poses a pethau. Back to back. Your right leg out. Perfect. Can I have your hand, the other hand? Yeah. Perfect. Oh my God. The poses were amazing. I loved how abstract they all were. She was really clear with her direction. She was so good. Perfect. Dim ofn deud fel fyna eisiau. Os na ffordd chi'n gallu, can you come a bit closer, if that makes sense? Yeah. Da, mae'r cymesaddiad yn dod. Great. Can you stand on the box like that, please? And then can you put your glasses on? Mae'n gwybod beth mae'n eisiau. Ydy. Diolch. So now I'm going to take both of you separate. O, mae'n neud singles. Clementas, da. O. Amrywiaeth. Roedd fi'n licio trio pethau newydd mas. Dwi byth wedi defnyddio y kit camera yna o blaen fel y camera fawr a gyd o'r goleuadau. Roedd fi yn nerfus ond roedd e heron lot o hwyl. And now can you do the same, like that, looking into the distance with the glasses on, please? Yeah, thank you. Cyfathrebu'n dda o'r modela. Ydy. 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 Roedd hi'n rili mwynhau rhoi cyfarwyddiadau i'r modeli oherwydd roedd hi'n grando'n dda. He had a really good idea for poses. Yeah, he had good direction. For sure. Mae'r cymesaddiad y llun yn ffantastig. Can you turn the fan up to its full speed, please? Full speed, gwynt. Yeah. Mae'n gwas. Ydy, mae'n ffantastig. Mae'n cael gwahanol onglau. Mae fe lan, mae fe lawr. A mae fe'n neud portrait a landscape. Mae'n troi'r camera, ti'n Roedd fi'n rili poeni roedd fi ddim wedi cael y llun roedd fi eisiau cael, ond roedd fi rili wedi cael e. Oherwydd dwi byth wedi cael siawns o flaen. Dim intros. Dwi ddim yn da iawn at gweithio gyda pobl, felly dwi'n credu roedd hynna'n y her fwyaf.
bod e ddim wedi cyflwyno hunan. Achos y teip o dillad maen nhw'n gwisgo, maen rhoi'r elfen oeraidd na'n bant hefyd, sydd yn... Sa'n gwybod, maen nhw'n gweithio. O, ma'n go. Yn syni dipyn mwy o luniau sydyn. Ydy, mae'n newid yr onrel. Could you put your arm on her shoulder? Y prif beth dwi wedi dysgu o Betsan oedd defnyddio trionglau. Dwi byth wedi meddwl am hyn o flaen. I think he did great. He was very confident in what he was doing. Yn lle cyfarwyddo lot o poses gwahanol, mae fe'n gwneud onglau gwahanol. O da fi cwpl o syniadau yn fy men. Dwi wedi cymryd llawer uniau a dwi wedi defnyddio nhw i gyd. Ti'n hapus? Ie. Ti'n meddwl bod chdi wedi cael y shot? Ie. Wnes i offer yn gynnar, ond rwyf yn hapus gyda'r shot. Mae wedi penderfynu, na, sa'n moyn mwy, so yn bendant yn beth oedd yn moyn. A sy'n rili da mewn ffordd, achos felly ti jyst bod yn cymryd mwy o luniau, ti wedi cael y money shot. He knew what he wanted and he just wanted to get straight to it. And he had the shot, clearly. Yeah. Syth i mewn. Fi wedi teimlo yn fel cyffroes achos fi ddim wedi fel tynnu lluniau o pobl o'r blaen. Sam eiliad i wastraffu. Wyt ti gallu mynd fel cefn i cefn? Fi wedi mwynhau dweud i'r models beth fi'n neud. Fi'n licio bod y boss. Oh, cool. She was really great with directions, especially like directing us. One of you stand like that, a wedyn one of you like put your arm on. Yeah. Cool. Yeah. Can you put like an arm on her shoulder, just like, yeah. Mae'n creu'r cysylltiad, mae'n defnyddio'r triongl. Just neud pose arall. A hefyd, mae'n rhoi rhyddid iddyn nhw. Can you guys like talk to each other? Just siarad a fel chwerthin. Just cael hwyl. A fel like pwynt. Rhaid cael y llun. Roedd hi'n really hyderus a dwi'n really like, excited I gweld Patty mae'n dewis. Rwy fel cwys ti mas a rwy, yeah. Da. Reit, llun ola wan. Amser ar ben. Ges I llun gorau reit ar y munud ola. A dyna ni, y dasg ar ben a phob un yn gorfod dewis ei hoff lun. I helpu Betsan a fi ddewis, 2 o'n modela ni. Wel, mae'r her wedi bod, nath y pedwar yn wych, do. O'n nhw'n gret, o'n nhw'n ffantastig. O'n i jyst ffili credu'r hyder ydyn nhw. A pa mor eiddfed oedden nhw? Ie, achos o'n nhw'n rili dan bwysau. 10 munud ydyn nhw. A diolch I chi hefyd am fodelu. Nath chi fwynhau y profiad? Wrth gwrs, yeah. Roedd e'n really hwyl. Roedd nhw'n really hyderus am siarad gyda ni. Ie, oedd e'n wych, ond nhw wedi gwneud yn ffab. Do. Na ni sbio'r lluniau? Ia. Llun cynta ydy llun Cassie. Hi wedi cymryd drosodd, felly oedd e'n popeth nes I gofyn amdan yn y brief yn gyntaf, a oedd e'n wych i'r detail mwyaf fach. Oedd hi on it. Yn union, oedd hi wedi paratoi, oedd hi. Do. Fel wedys ti, gwedwch wrthyn ni beth chi moyn I wneud, ynddo fe? A nath hi wedi wneud o'r wneud na, ynddo fe? No, oedd hi'n edrych mor proffesiynol. A mae'r llun wedi troi allan yn rili dda. Ie, dwi'n mor hapus gyda fe. Mae'r dillad yn edrych yn dda. A yn edrych fel llun sa chdi'n weld mewn ffenast siop. Yeah. Odi. Yr ail un, llun Charlie. Ie, mae'n bwerus, mae'r cyrff I gyd mewn, so chi'n gweld popeth. Mae fe wedi defnyddio poses syml, ond mae fe'n effeithiol. Achos chi'n gweld yr bag, mae fe'n tynnu'r dillad mas, na beth fi'n sylwi ar hwn yn fwy. A hefyd mae fe wedi defnyddio'r fan, sydd wedi rhoi'r sparkle iddo fe. Iawn, a'n i mlaen i'r llun nesa. Llun Dan. Nath Dan orffan mewn 5 munud. Waw. Ond oedd o yn benderfynol bod wedi ffeindio y llun. Hollol bendant. Os ti'n gwybod a gallu bod yn bendant, wedyn ni, mae hwnna'n gallu bod yn fantes hefyd. So ni, oedd e yn
impresif bod e wedi gweud, na, fi wedi penderfynu. A digon teg wedyn ni. Dwi'n hoffi y ffaith mae wedi defnyddio y bocs a wedi creu lefelau gwahanol I dangos y dillad mewn ffordd gwahanol. A ti'n gallu dychmygu hwnna hefyd mewn dynas siop? Yn Linda. Nawn ni symud ymlaen i'r llun ola. Dyma ni llun Gracie yn fan hyn. Anna yn serenu yn y llun yma. Sut nath Gracie wneud I chdi deimlo fel model? Roedd hi'n really hyderus hefyd. Roedd hi'n defnyddio y pethau, props a pethau o gwmpas ni. Fi wedi rhoi lot o rhyddid I chi hefyd yn oddi. Ie. A hefyd, beth o'n i'n joio yw'r trionglau mae wedi creu hefyd. Yn enwedig gyda'r un ar y chwith, le mae'n dal ar esgyd mas. Mae fel, chi moyn siwrs fi? Chi moyn mwta mewn y siop fi a prynu siwrs fi? So, nawr o'n i'n licio beth hwnna. Sut ydyn mynd I ddewis? Llongyfarchiadau i'r 4 ohonoch chi. Mae'r 4 wedi tynnu llun gwych do. O, chi'n ffantastig. O, fi'n rili falch ohonoch chi heddi, achos nathoch chi gymryd y gwybodaeth o'n I wedi rhoi I chi, a chi wedi troi mewn I steil bach eich hunain yn unigol, a chi wedi dod mewn yn hyderus, yn cyfarwyddo, a o'ch chi o dan lot o bwysau heddi, chwarae teg I chi, o'ch chi wedi gwneud yn wych, da iawn chi. Ia, dwi'n edmygu y 4 ohonoch chi, go iawn. Ond yn anffodus, da ni yn gorau dewis 2 ohonoch chi I fynd drwad. A un o heina ydy Gracie. Da iawn, Gracie. Llun Gracie yn atab y brif yn berffaith ac yn drawiadol tu hwnt. A'r ail berson fydd yn mynd trwad ydy Cassie. Da iawn ti. Syniadau pendant gan Cassie ac ongla triongl gwahanol yn creu argraff. A'r llun buddigol heddiw yma fydd yn cael ei arddangos yn ffenast Oxfam fydd Cassie. Da iawn ti. Llongyfarchiadau Cassie a Gracie sy'n ennill eu lle yn rownd cyn-derfynol y de. A llun Cassie I weld ar ffenestri siopa Oxfam ar draws Cymru. Tro nesa, draw I llun y fyrnwy yng nghanolbarth Cymru lle fydd yna dasg gwbl wahanol yn wynebu ein cystadleuwyr ni. Gwych.